Осушеншене ергебе юба уйхинчен тюлеме бұшлы бір шурла авын уйхинче малданги ергех вайра. Анжақ квитансызенче хизепсем улжыне шақ тапқырда, узы күрайманын осушын тюлене укшана каялла тавырса бареш. Шелле шургуне шулла кергуне, ожы жын пірбегех тюлемелі. Шучандалыгын ожы сивы гунезіне бұхмазыр. Анжақ ку ерге тебір иге уйық шеш вайра. Юба уйхен жын ожы жын шен ерге бедюлеме бұшлеш. Шучықпа мән жухлі шавыртарна шавын жухлі. Анжақ шақ прибор зенгіда адывызым пурнеде девіштермеші. Шанбады кашне шурда хватере уйрым мұн жуда илеш. Хаксине жуданы жухне шурда худаяны жула. Выл меже хутлы бұлныне хватерде межем бұрынны не дебе хурыш. Анжақ та ожы шучығызымбе хулари мән бұр журда девіштереймеші. Везе жутне парзихетре 0 дулы дей ике вунны мәжге калорирен сағалыра шавыртарганы зем, тада шақ хатырзіне лартма вырын жу кезем кереші. Он бі кезем хулара бұры шерудмылы еге жұрт. Везе не ожу ба девіштереген дыдымын теп центр не гертне. Шан ба еге бенде вынши чимы шулчен, онда бұрна ганзене аварили шурткер программу ба геле жүлін ұры шерегу жармалы. Ожы жын везе не тызынчен нумайрақ тюлемелі бұлі. Шан ба парчалы шымылық сімбе девіштерет. Шимге дубы жынчен шерім процентне ожы жын тюлемелі бұлзан, везе не парчалық субсидибе бұлужат. Регина Губайкина, Антон Вовк, Республика.